Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Уаха ҳазлацәажәо атема Аԥсны згәы иҵымхо, згәы иҭымхо дыҟамзар ҟалап. Анаркоманиа. Ари аус иаҿагыланы ақәԥара еиҳагьы иуадаҩуп, избанзар иара адунеи зегьтәи проблемоуп. ООН иҟанаҵаз аҭҵаарақәа рыла, иахьа адунеи аҿы анаркоманцәа рхыԥхьаӡара 324 миллионҩык иреиҳахахьеит. Ишазгәаҭо ала, урҭ рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит. Ари азҵаара аӡбара ҳәынҭқарратә политикоуп, избанзар амилаҭ агәабзиара ишиашоу иадҳәалоуп. Аҿагылара ҟамлар, амилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи ирҭагылоит. Атема алацәажәаразы ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапаӷәуа, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ԥарлиа, апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа апрокурор Адамыр Ҭарба, аҳазалхратә усҭҵаара аҟәша аиҳабы Герман Барцыц, аԥсихиатр, анарколог Константин Ануа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Сара, нас, исымоу адырраҭарала, 2015 шықәса рзы анаркодиспансер аҟны ахәышәтәра иахысуан 184-ҩык, 2016 шықәса рзы 181-ҩык. Нас, рыцҳарас иҟалаз ари ахыԥхьаӡара ҳтәылаҿы иҟаҵәҟьоу аҭагылазаашьа аанарԥшӡом. Нас, избан акәзар, зегьы еилышәкаауеит, анаркодиспансер ахь инеиуа рхыԥхьаӡарагьы усҟак ишырацәам. Қәрала издызкыло анаркотикатә маҭәашьарқәа 14 шықәса инаркны 60 шықәса дырҭысуеит. Анаркоманиа ари чымазароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ус анакәха, актәи азҵаара шәара шәахь, аҳақьым шәахь исырхоит. Иара хәыҷык идилетанттәызаргьы ҟалап, аха изалыршошахома абри ачымазара ахәышәтәра? Наркоманиа уи гриппым, уи чахоткам, уи ахәышәтәра уналаган духәышәтәит, нас игәы дыбзиахеит ҳәа ус ҳәашьа амаӡам. Уи ахәышәтәра етапқәа ҩба-хԥа етап ыҟоуп. Раԥхьа адохҭыр дихәышәтәуеит ахәышәтәырҭаҿы, стационараҿы, амбулаториаҿы. Уа актәи аетап дахысуеит, 10-15 мызкынӡагьы ахәышәтәра уаҿуп. Уи ашьҭахь реабилитациа ҳәа иашьҭоуп, иҟоуп реабилитационный центрқәа. Абра Гәылрыԥшьгьы иҟоуп, Гәдоуҭа иҟоуп, Гагра иҟоуп. Уа 90 мшы рҟынӡа инацуҵаргьы ауеит, убра иҟоуп, акыр руеит, акыр рҳәоит, ампыл иасуеит, ауаҩы иԥсҭазаара ихиго убри аҩызала, нас ахәышәтәрагьы убра имҩаԥигоит. Нас уи ашьҭахь ахԥатәи аетап ресоциализациа. Уи иаанаго уи ауп, дара убра анаркоманцәа зҽызхәышәтәыз убраҟа иалгаз, убырҭ дара рхаҭа анаркоманиа чымазара змоу убырҭ ирыцхраауеит, убырҭ, иахьа слыхәаԥшуан сара ԥҳәыск, убри зхызгахьоу. Аӷьараҳәа абри ауаҩы наӡа еиԥш аус луеит, аџьамагьар лауеит, еиқәшәа дыҟоуп, ԥшьышықәса, хәышықәса ҵуеит, уи ааигәара днеиӡом. Уи анаркоманиа чымазара зхызго ишеиликаауа, убри иалоу агәаҟрақәа, иузаанаго агәаҟрақәа. Саҭамыз азҵаара, абри аҿар лассы-лассы, аҿар рыҩныҵҟа убыс еиԥш иҟоуп агәаанагара, нас дара ргәы ишаанаго ала, ианаасҭаххо икасмыжьуа, уи сара исылшоит ҳәа, абри иашоума? Уи шыҟоу уи ауп, алагара мариоуп, адкылара, акажьра даара ицәгьоуп. Аҭаҭын иахәо абра даара ирацәоуп, аҭаҭынҵәҟьа. Убригьы ишхәарҭам зегьы ирдыруеит, аха акажьра рцәыуадаҩуп. Зегьы еицырдыруа аҳәамҭа ыҟоуп, знык инаркоманхаз ахааназ днаркомануп ҳәа. Зависимость ахьӡуп убри, зависимость, алкоголь зависимость, наркотик зависимость, уи акажьра даара ицәыуадаҩуп, насгьы убри знык агьама збахьоу, знык убри ахаара, если ус уҳәар ауазар, агьама збахьоу, хәылӡынҵ нахькьысыр, нас дналанагалоит, днаҿаҳәарахоит, уи аҟәыҵшьа имаӡам. Убри ауп рыцҳарас иҟоу. 45-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны анаркотикатә маҭәашьарқәа зыдкыланы ирбаз ауаҩы, амилициа аусзуҩцәа раԥхьа данааныркыло 15 мшы иқәҵаны дҭаркуеит, анаҩсан данааныркылалак 30 мшы. Нас ари административтә усмҩаԥгатәқәа иреиуоуп. Еилыскаар сҭахуп, абри иабанӡаахәо аҭагылазаашьа, иара иабанӡа ихәо? Ӡәыр дааннакылома убри, Беслан Шьалуа-иԥа? Уи, ҳәарада, дышԥааннамкыло, ҿыц иалагаз зегьы хәыҷык даршәар ауеит. Уи усгьы 15 мшгьы уи хазы дҭакӡам, зегьы ахьҭаку убраҵәҟьа днаган дҭаркуа-дшәаргьы ауеит, аха са сызлахәаԥшуа ала, ҳара абри иҳамоу акодекс аҟны, жәытә иҳамаз абри 2007 шықәса ҟалаанӡа иҳамаз аҟны, 252 ахәҭаҷ аҟны, убра издызкылоз шықәсык ҩынтә данаанаҳкыла ишидикыло, усҟан абри Уголовный кодекс ахь диасуан. Шықәсык инаркны хәышықәса аҟынӡа астатиа изықәгылан. Убри хәыҷык иааннакылон. Уи иашаӡам, уи ари чмазцәоуп рҳәан, астатиақәа ргеит. Сара ус чмазцәоуп ҳәа сызҳәаӡом. Ачымазаҩ, уи арыцҳара иақәшәаз иоуп, ахәшә аазхәо, зхы зықәшәтәуа, уи ауаа зегьы ицхраауеит ачымазаҩ. Уи агәаҟра иақәшәаз иоуп. Ари зхала, зхы ахәшә здызкыло, уи са сзыҳәан дычмазаҩӡам. Насгьы шәазхәыц, убри аӡәы, убра инхо иган аҟынгьы ҿыц далаиргоит. Абни ачымазара иахьа уи ҿкуп, уахь ииасуеит. Абри Иашоуп. ҵәабаак арбаауеит, убри абарҭ ауаа ирызкуп. Урҭ шәара шәчмазцәоуп ҳәа Лассы-лассы иҟалома, знык иаанышәкылаз, нас еиҭа даанышәкыло, еиҭа даанышәкыло, дҭашәкуа? Ишԥа, амҩа изуеи? Ус анакәха, усҟак 100-нтә даанукыларгьы, 15 мш, 30 мш, уаҳа усҟак анырра амаӡам. Лассы-лассы ауаа гәамҵуеит абри Аԥсны излаланагалои ҳәа. Герман Авксент-иԥа, ишԥаҟалеи аҳәаа аҟны нас, ахылаԥшра аҟоуп, алақәа аҟоуп, атехника ӷәӷәа аҟоуп, игылоуп, нас амаҵзуҩцәа аҟоуп, аусзуҩцәа аҟоуп, убырҭ зегьы иреиҩсны Аԥсныҟа излаауеи? Ҳәарада, уи ҳауала иааӡом, уи усгьы нас ииаргоит ҳазалхратә комитет апост ахьыҟоу убра иналаланы иаауеит, аха иара убри ҳазлацәажәо бызшәа, иара хәыҷык акәамаҵамақәа амоуп, аҷыда амоуп бызшәа, уи хәыҷык инархианы, сара урыс бызшәала сиасуеит, еиҳа нас ауаҩы еиликааша нас убас сцәажәоит сара. Иахьынӡауала ԥсышәала шәцәажәар сҭахын, избан акәзар, ҳара ҳдырраҭараҿы хатәы бызшәа мацарала ҳцәажәоит. Ну, на сегодняшний день, значит, всем это, значит, известно, что наркотические вещества, значит, перемещаются через таможенные пункты, пунктах пропуска. На сегодняшний день у нас действующих пунктов пропуска это таможенный пост Сухум, таможенный пост Псоу. И по реке Ингур, там у нас КПП Ингур, где мы, в смысле, по реке Ингур пропускаем, значит, тоже часть, значит, граждан Республики Абхазия, которые имеют соответствующие разрешения на переход туда и обратно. Но констатировать те факты, что, в смысле, на сегодняшний день, значит, на территории Республики Абхазия распространены такие наркотические вещества, как метадон, такие, значит, психотропные вещества, которые непосредственно, значит, поступают, значит, с территории Российской Федерации на территорию Республики Абхазия, можно говорить о том, что, значит, это все проходит в пункте пропуска Псоу. Ну, не факт, что именно только в этом пункте. У нас в 15-м году было одно выявление, что, значит, слабодействующий наркотик с территории Турции, значит, путем, значит, морским путем перемещался, значит, на территорию Республики Абхазия. Ну, и было, значит, установлено лицо, было, значит, составлено уголовное, было заведено уголовное дело, переслано по подследственности транспортную прокуратуру. Если говорить, значит, о том, что, значит, само наркотическое вещество метадон в пунктах пропуска, где проходит ежедневно, значит, около 5-7 тысяч людей, да, и проводит оперативно-розыскные мероприятия для установления личности, которая перемещает, значит, незаконно, значит, наркотическое вещество через таможенный орган, для этого нужно иметь обязательно какие-то специальные познания, значит, в области оперативно-розыскной деятельности. На сегодняшний день Государственный таможенный комитет, в том числе те лица, которые работают в Государственном таможенном комитете, получили соответствующее образование таможенного оформления и контроля. Ну, помимо того, что таможенный орган — это не только фискальная служба, но и правоохранительный орган. В данном Иҷыдоу азыҟаҵара рымаӡам. Ҷыдара азыҟаҵара рымаӡам. Егьи аҵара иалагангьы ус. Ишԥагәарҭо, нас, убри хылаԥшра шԥарҭо? Хылаԥшра акы ыҟаӡамкәа иҟоу? Даара цәгьоуп, иара анкыларагьы аԥшрагьы даара цәгьоуп, алақәагь ҳаман анкьа зны, убри кинологическая служба ҳара иҳаман, аха убарҭ алақәагьы ианумогьы рҿоуҵароуп, иубароуп, иара збогьы ауаҩы, нас, ԥарақәак, нас, иуҭароуп. Даара цәгьоуп уи аусгьы, нас, барагьы. Нас, ажәакала, иаахтны иаҳҳәозар, ахылаԥшра Хылаԥшра, хылаԥшра, да, нас, уи адагьы, нас, вот, абыржәы абра дцәажәон Шалодиа-иԥа абра, УКОН ҳәа зышьҭоу ҳа МВД иҟоу, нас, аҟәша, убырҭ аҷкәынцәа ҳара ҳҿгьы аус зуа, отдел по борьбе с контрабандой и нарушением таможенных правил. Убырҭ аҷкәынцәа убра зуа, 13 шықәса, 14 шықәса, 15 шықәса инҭагылан, убра, нас, аус еицыруан, убра, нас, анкыларақәа рыман. Ирыман в пункте пропуска по реке Псоу, значит, на выходе. Значит, в 13-м году, значит, были задержаны пять человек, значит, в 14-м году были задержаны, значит, семь человек, и в 15-м году шесть человек. Общая масса, значит, наркотических веществ, которые перемещались, значит, помимо, значит, в пунктах пропуска, значит, превысила где-то около 100 грамм метадона. Абри ашықәс иалагӡан Убри ашықәс иалагӡаны ҳарҭ макьана ус иаанкыланы ҳагьҳамаӡам. Иацсҵоит абра, абри ашықәс иалагӡаны ҳара амилициа аусзуҩцәа ԥшь-хә-гәыԥк аанаҳкылахьеит, убарҭ Урыстәылантәи иаазоуп зегьы. Уи иара аԥсуаа граница мацара акәӡам, аурысқәагьы ирхысит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кәабахиа уажәааигәа апресс-конференциаҿы иазгәеиҭон, Егрытәи аҳәаа акәӡам, еиҳараӡак Урыстәылатәи. Иашоуп, иашоуп. Аха, нас, Егрытәи аҳәаа уи цқьоума? Уи атәы, уи аганахьала ишәҳәои? Егрытәи аҳәаагь цқьаӡам, уигьы шԥацқьоу, аха абжеиҳараҩык абри зегьы иреицәоу аметадон ҳәа абри ахәшә иаауа, Урыстәылантәи ишаауа, Урыстәылантәи зехьынџьара мацара акәӡам, Москва, Санкт-Петербург, убрантәи ишаауа, иахьа информациа злаҳамоу ала. Жәахагьы исҳәон сара, абарҭ, Иҭрыжьуама уа? Уа Прибалтикантәи иааргоит, Ленинград, Санкт-Петербург иҭырмыжьӡо? Уагьы иҭрыжьуеит, уагьы иҟарҵоит, зехьынџьара иҟарҵоит. Ишԥаархәогьы, нас, ҩажәак сҳәоит, ишаархәогьы абра аԥсуаа, аиаша ҳҳәап, аԥсуаа бжеиҳараҩык иахьа ичмазцәоу ҳтәқәа ракәхеит. Аԥсуаа ракәхеит. Амашьына иашьуагьы аԥсуаа ракәхеит, абригьы иаҿу аԥсуаа ракәхеит. Абра абанкоматқәа ҟалеит, абра интернет ҟалеит. Абра днеины аԥара ҭеиҵон. Киви кошелек ҳәа изышьҭоу уи. Уи адибаӡом, дусҭагьы издырӡом. Акгьы издырӡом. Абна интернет ала абни аномер имоуп, асчиот аномер днеины убра иҭеиҵеит, любой абанкомат аҟны иҭеиҵоит аԥара. Уи аԥара уахь ицоит, уантә изаауеит, СМС-к абри ителефон аҟны изаауеит, асахьагьы изаауеит, абни иҵәахны иахьыҟоу. Уи абыржәы ишәҳәо Аԥсны иззымдыруа уаҩ дыҟаӡам, хәыҷи-дуи абри аҩыза аметод шырхәыцыз уажәы. Даара иманшәалоуп, аха убри инамаданы сшәазҵаар сҭахын, убри нас рышьклаԥшра амоуӡоу, ҳара иҳамоу ресурсқәас, иҳамоу алшарақәас, убырҭ шәрышьклаԥшны иаанышәкыларц. Ашьклаԥшрагьы даара цәгьоуп, избан акәзар, абра Аԥсны иҟоу ишьклаԥшрагьы аҭахӡам, избан акәзар, иара уахь дцаӡом, арахь иааргоит. Арахь иааргоит, аха ҭыԥ аҿы иааны, ҭыԥк аҿы ишьҭарымҵо, убри ма днеины уажә сара нас иаармарианы исҳәозаргьы ианиго. Мчыбжьык аҟара ҵуеит, ҩыџьа аҳәса, хаҵа, Урыстәылантәи иааит амашьынала, уажәшьҭа изеилаҳкааз ала, хынтә-ԥшьынтә иаахьеит. Хынтә-ԥшьынтә иаахьеит. Абыржә дара последний бжьы ианаҳкыла, 50 закладка шьҭаҳхит ҳара. Дара иаҳдырбаз. Абас ҩба бацыра зехьынџьара ишьҭарҵон. Ари аанкылара, конечно, уи нас ҳара ҳхала мацара, амилициа ҳхала мацара ҳашьҭалеит ҳәа ицәгьоуп. Даара ицәгьоуп. Нырцәгьы ҳацхраароуп, аурысқәа анаҳмыцхраа, уи ҳхала мацара иалҵӡом. Уи нас еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа апрактика рымоуп, иаҳҳәап, Иапониа, Кореиа, аиқәышаҳаҭра рыбжьоуп, ну, ҿырԥштәык ааҳгозар, рполициақәа аус шеицыруа. Убыс ҳаргьы, нас, аиқәышаҳаҭра. Саҭамзааит, абрагьы хәыҷык аҵасҵар ҟалоит, законодательство тоже нам не запрещает делать такие, значит, оперативные мероприятия, как контролируемая поставка. Если заинтересованы государства, значит, то, значит, граничащие с другим государством, если заинтересованы в этом, то они могут, значит, если подведомственные, межведомственные договора подписаны, делать контролируемые поставки для достижения, значит, выполнения поставленной задачи, в том числе это будет, весь канал будет прослеживаться от и до, от начала до конца поставки. Уи изхысҳәаауа, избан аԥсуаа ара инхо, уажәшьҭа уахь иашьҭаланы иаарго ус иҟаӡам. Урҭгьы ара урышьклаԥшуа уалагаргьы, иаанукыло уаҵә думбар ҟалап. Аурыс Урыстәыла дыҟаны уи ишьклаԥшра даара цәгьоуп. Нас ари ишышәҳәо ала, ԥшаашьа амаӡам, Баҭал Иван-иԥа, аанкылашьа змам усхеит. Шәара иацышәҵар сҭахын, Баҭал Иван-иԥа, абри аиқәышаҳаҭра инамаданы иара агьырахьгьы шәгәаанагара. Изакәызаалакгьы ус аанкылашьа змам акагьы ыҟаӡам. Уи уара иулымшозар ауеит, аха ҳҳәар аҭахуп, уи адунеи жәлар зехьынџьара ипроблемоуп. Уи аԥсуаа ртәы акәӡам, адунеи зегьы ипроблемоуп. Ҳара ҳахәаԥшуазар, ҭоурыхала игәашәҭар, Макао ҳәа иҟан Китай азааигәара, убра, ҳәынҭқарра дук, уажәы аҳәара абаҭаху, изҭаху еиликаауеит. Китаиаа рзыҳәаны иҟарҵон, ахәшә идәықәырҵон, ҩ-миллионк инареиҳаны ауаагьы ндырҵәеит убри ашьҭахь, убри азы. Избанзар ари даара ипроблема дуӡӡоуп. Шәара иарбан проблемазаалак, нас, аиааира алшоит ҳәа ишәҳәаз иацысҵар сылшоит, избан акәзар, нас, адунеи аҿы аԥышәа, еиуеиԥшым атәылақәа рԥышәа ишаҳнарбо ала, еиуеиԥшым аметодқәа рхәыцхьеит. Абри иара Иапониагьы ҳгозар, аамҭак азын атәыла аҳәынҭқарра аиҳабыра Иакудзеи дареи имаӡам, нас, иаргамам аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеит, нас, ажәытәӡатәи аклан абри анаркобизнес рхы шаладмырхәуа ҳәа, избанзар, амилаҭ аиқәырхара ҳәа азҵаара гылеит. Ишәымбо, нас, даара, нас, амҩақәа уԥшаар алшозар акәхап, даҽа зҵаароуп, ҳара иҳамоу алшарақәас, ҳара иҳамоу аҭагылазаашьа, нас. Шәара игәашәҭазар акәхап, абыржәы ааигәа Филиппин апрезидент убри аҩыза азакәан аԥиҵеит, изҭиуа зегьы, избанзар убра убри аҟынӡа инеит, гәарабжьарацыԥхьаӡа уахьыбжьало изҭиуаз ауаа рдыруан, убри аҟынӡа инеит, даара ирацәаҩны иршьит абри изҭиуа. Филиппин, шәахәаԥш, ижәбоит уаҵәы. Ииашоуп, еиуеиԥшым Ҳәара аҭахым, ара ишышәҳәаз еиԥш, уи чмазароуп, аха уи ачымазара, дыҟоуп ахәыҷы, 14, 15, 16 шықәса зхыҵуа, иаларгало ари аус. Уи шәара шәазхәыц, изакәытә проблемақәа ироуа иҭаацәа, иарагьы дрыцҳауп, ҳәара аҭахума, дырчмазаҩуп, егьи. Иҟоуп кыр шықәсаӡа уи иаҿу, рҟәыхра ишышәҳәаз еиԥш даара ицәгьоуп, ҳәара аҭахума. Ара ҩ-методк ыҟазароуп, акы ичымазаҩу ихәышәтәра, ҩба, уи идырчмазаҩуа изларгало урҭ рызныҟәашьа. Сара ус азҵаауеит. Азҩа лазырҵо. Ааи. Убри, ҳәара аҭахума, ҳара нас зегьы-зегь ҳаибаркуп, ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп, аӡәы иҳәан еиԥш, акалаҭу ҳәа еиԥш зегьы-зегьы ҳаимадоуп, уа-рыла, аха иаҳҳәароуп мап. Насгьы убри мап анаҳҳәалак инаҳагӡароуп. Ара иуршышуа, иурԥшӡо ҳәагьы ыҟаӡам. Сара усазҵаауазар, ҳара иҳамоуп амораториа уаҩшьра азыҳәан. Исыздырам апарламент аан иахәаԥшуагьы, сара усазҵаауазар, абри ҳара ҳажәлар рықәнагара ауеит, ишԥашәасҳәари, 10 шықәса, 15 шықәса ианца ҳа ҳазламаҷу ала, ҳапроблемақәа ҳазымиааиуа аҭагылазаашьа аҟынӡа инаагар ауеит. Убри аҟынтәи ҟалар ауеит, исыздырам, уи уажә сара ара исызшәаҳәом, аха апарламент аангьы иахәаԥштәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ира алаагаларгьы ҟалап, ахәыҷык еицәажәарақәакгьы ҳаман. Иџьбароуп сара исҳәо, ус ҳәара аҭахума, аха абри аҭиреи рылагалареи ауаҩшьра убра иахьыҟоу иқәугар ауп ҳәа ус сгәы иаанагоит. Избанзар, ара ҽакала Ишәасҳәарц исҭахыз азҵаара аҭак ҟашәҵеит, аха хәыҷык конкретла сазааҭгылар сҭахуп сызҵаара, нас иҵегь иацышәҵар сҭахын. Нас, Баҭал Иван-иԥа, шәаргьы, шәара шәахь исхыхоуп, аха егьырҭ ҳасасцәагьы ишәагәаҳәара шәымазар, ари азҵаара аганахьала шәгәаанагара шәҳәар шәылшоит. Ашьауӷатә ус инақәыршәаны, нас, цитатақәак аазгоит, џьара гхақәак сымазар ара шәтәоуп, аҟазацәа, апрофессионалцәа сшәыриашап, аха, иаҳҳәап, анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҵәахра, раахәара, рымҩа нгагара, рыҭира хықәкыс иҟаҵаны иҟазҵо, 5 шықәса инаркны 8 шықәса рҟынӡа рықәырҵоит. Уи инаҷыданы ахараԥса ддыршәоит 150, 200 нызқь мааҭ рҟынӡа. Егьи ашьауӷатә ус 234-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны ирылазырҵо, нас аҳәаа иахызго, Аԥсны иалазгало, Аԥсны иалызго зҳәаз еиԥш, 12 шықәса инаркны 15 шықәса рҟынӡа рықәырҵоит. Иара убас ахараԥса 200 нызқь инаркны 250 нызқь мааҭ рҟынӡа. Нас ари ахараԥса, уи нас зынӡа аӡәгьы дыршәаӡом, еилышәкаауеит. Абри азакәан, нас, шәара ишәҳәеит, илибералтәызар ҟалап. Уи азакәан ибзиан иахәаԥштәуп, избанзар, ирџьбараны иудукылар ауеит, аха иузынамыгӡозар, убри проблемоуп. Убри иӡбатәуп, еилацәажәатәуп. Уи апарламент аан уа 35-ҩык мацара ирзыӡбаӡом уи. Ари иара ажәларгьы адгылароуп. Убри аҟынтәи ауаа ирацәажәатәуп, адепутатцәа ауп. Ҳахьалырхыз аҭыԥқәа ыҟоуп, убраҵәҟьа ауаа ирацәажәатәуп, еилкаатәуп. Ауаа, ажәлар ргәаанагара. Ажәлар дара ирҭаххароуп, убри убыс иӡбатәхоуп ҳәа, насгьы иадгылазароуп, абри ашьауӷа аус ӷәӷәахар, ииашоуп ҳәа ирыԥхьаӡароуп. Хымԥада, ажәлар адгылазароуп, аха уи иаҿагылақәогьы иҟалозар акәхап, иззыфеидоу. Иҟалоит, аха еиҳарак ргәаанагара, избанзар, ҳара аҿар рҿы, ара нас итәоу ирдыруеит, даара ипроблеманы иҟалеит убри. Нас сара ажәлар зегь срылалан сҵааит ҳәа сҳәар амц сҳәоит, аха нас ҳахьцәажәо Аԥсны хәыҷуп, зегь ҳаибадыруеит. Ауаа ишырҳәо ала, анаркотикқәа зҭиуа ирылазырҵәо ари, нас, амилаҭ ираӷоу, аҳәынҭқарра иаӷоу еиԥш убыс изнеироуп ҳәа, убранӡа азҵаара шьҭыхтәуп, избан акәзар, ҳамилаҭ, шәа ишәҳәеит, са издыруеит, зегьы ишәыжәдыруеит, иаҳдыруеит, ақәӡаара амҩахь ауп иахьа иануп, ҳашдмаҷӡоу азгәаҭаны. Сара ишәгәалашәо сыздырам, ара аиҳабацәа тәоуп, исгәалашәоит абас аибашьра ҟалаанӡагьы абри днаркомануп ҳәа анырҳәалак, даара, ишԥашәасҳәари, ауаҩы уаҩыс дрыԥхьаӡаӡомызт. Насгьы имаҷын усҟан. Уаҩыс дрыԥхьаӡаӡомызт, абри ҳаӷәы иӡӷаб дигаат, ҳаӷәы диуахаат ҳәаны ажәлар рҿы иҟан убри аҩыза аус, абри нас ауаа ирыдыркылаӡомызт. Аха уажә уи аҟанӡа ҳнеит ҳара, уи адкылара аҟынтәи арыцҳашьареи адкылареи аҟынӡа. Уи, ҳәара аҭахума, ирыцҳаушьагь дубап, ну, дхәыҷны далыргаз зегьы, аха ауаҩы кыр збахьоу, кыр иднахьоу ианидикыло, уи иара ипроблемоуп, аха уи иара зегьы рзы ипроблеманы ианыҟаиҵалак убриоуп ицәгьоу. Издызкыло итәы уи хазы зҵаароуп, хымԥада, аха зегь раасҭа лымкаала изызнеитәу ирылазырҵәо иоуп. Убра, убри ишәҳәаз 224 астатиақәа ҩбоуп. Акы изҭиуа абраҵәҟьа нас изшо, егьи наҟынтә иаазго. Абри наҟынтә иаазго, убра иануп ахԥатәи ахәҭа аҟны, 12 инаркны 15-нӡа, мамзаргьы наунагӡа абахҭа аҟны даанхо. Уи зынӡа 224 ара изҭиуа иҟны. Убри, ара изҭиуа 6 шықәса инаркны, мама, уи 6 ҳәа ишәҳәара актәи ахәҭа амала ахԥатәи ахәҭа аҟны 12 инаркны 15-нӡа ҳәоит уигьы. Уигьы 15-нӡа ҳәоит, аха амни наунагӡа ҳәа иҟаӡам. Убри иҟазара иахәҭоуп, ари изҭиуа амал аҟаз, амал иаҳауеит, уи азакәан аганахьала убаса ара апрокуратура антәи уиҭоуп, убри убаса иахьӡу рыбжьара ақьаад бӷьыц бжьоуп, иануҭаху уахь иагар ауеит абри. Уи ани данаалго икра цәгьоуп уи. Убриоуп, уи аиагара мариоуп. Шәиашазар ҟалап, убри арагь убыс ирӷәӷәазар ауеит. Иран, Пакистан, Китай, нас, ауаҩшьра рықәырҵоит. Ну, егьырҭ атәылақәагьы маҷымкәа, Таиландгьы. Ҳара, шәа ишәҳәеит, убри азҵаара ауаҩшьра аҟынӡа акәымзаргьы, ма наунагӡа ҳәа иҭакра, абри азҵаара, нас уажәы агәыӷра ааҳарԥшыр ауама, жәлар реизара асессиақәа рҟны иааиуа, нас хара имгакәа, абри азакәан хәыҷык иҵегь арӷәӷәара амш хәаԥштәы ахь иқәгылахар. Уи проблемаӡам, ҳара уаҵәҟьа уажәы ишыздыруа акомитет аҿы ҳаиԥылараны иҳауп аҩнуҵҟатәи усбарҭа аминистр, прокурор, аӡбаҩцәагьы уи азҵаара уа ишьҭыхтәуа иазыҟаҵатәуп уаҩҵас, избанзар ара ишысҳәаз еиԥш азакәан адкылара, ҳара азакәан бзиақәа ҳамоуп, иаҳзынагӡом акәымзар. Убри аԥхьа ажәлар рҿы уаҩҵас ирацәажәатәуп, насгьы иҟаҵатәуп. Ус ара уеидтәалан уеицәажәан, абадақь уасны уцеит ҳәа акгьы аанагаӡом. Ари трагедиоуп уҳәар алшоит, иара издызкыло ичымазаҩу ҳҳәозар, нас, иара идагьы иҭаацәа рзы, изааигәоу ауаа рзыҳәаны. Константин Давид-иԥа, иаҳҳәап, иара хәаҽыхәышәтәра иҭахымзар, анаркоман, иҭаацәа ирылшои, рхы шԥамҩаԥырго? Ирабжьыжәгои шәара, ҳақьымк иаҳасаб ала? Аиха амагнит наган иавоуҵар, ҩымш-хымш рышьҭахь ани аихагьы амагнитра аднакылоит. Ан зыҷкәын дицәнымхо бзиа дызбо лыҷкәын заҵәы анаркотикқәа идикыло даналагалак, ларгьы даланагалоит. Уи анаркотик ҟалҵоит ҳәа акәым, аха дрыцҳалшьоит. Са сақәшәахьеит убри аҩыза, ан дҳақьымын, лԥа днаркоманын. Ахәышәтәырҭаҿ дышьҭан, лџьыба иҭаҵаны маӡала анаркотикқәа наган лыҷкәын илҭон. Индуцируются, урысшәала уҳәозар. Ирыцҳауп, урҭ аума иақәшәан иҟоуп. Ус иҟоу дыҟоуп, иацәҳауа дыҟоуп, нас еиуеиԥшым ахымҩаԥгашьақәа ыҟоуп. Ацәҳареи аҭакыреи рыла анаркоманиа ахәшәтәра ауӡом. Анаркоманиа иаҭахуп акыраамҭа рациональная психотерапиа, ресоциализациа, реабилитациа, абарҭ зегь ҟаҵатәуп, убырҭ зегь ахьыҟауҵаша аҭыԥқәа ҟаҵатәуп. Иара иҭахымзар иҟаҵатәу? Са сахаануп аамҭак, 61 шықәса рзыҳәан, 61 шықәса рзыҳәан, абри абыржәы авокзал ахьамҳәо аҿаԥхьа ахшырҭиуашәа ашьжьымҭан ршьушьақәа кны инеиуан, муфҭақәан ирырҭон, иргон. Ишәгәалашәои, зушәа шәгәалашәом, уи 61 шықәса рзыҳәан. Абас ала, анаркоманиа иаланагалаз ауаа имӷьычырц, ауаҩы дрымшьырц, акаамеҭ ҟарымҵарц азыҳәан инаганы ирырҭон. Абри метадоновая практика еиԥш, да? Абыржәы ишыҟоу абри аметадоновая. Метадоновая программа ҳәа шыҟоу еиԥш. Уи метадон ужәлыжәлан иушар каамеҭуп уи. Аха убри убас еиԥш иҟаҵатәуп. Нидерланды иакәзар ҟалап рхы иахьадырхәаз. Ус иҟан, да, ԥыхьагьы? Ԥыхьа иҟан. Ԥыхьа иҟан, уи са схаан ауп, 61 шықәса рзыҳәан ара авокзал аҿаԥхьа иршон, аха уи ирырҭоз, нас ахәыҷқәа инарганы ирырҭон, ус ала иауӡом иара. Уи иуҭозар, днеироуп, иахьиуҭо аҭыԥ аҿы, уа камера ақәгылазароуп, уа милициа тәазароуп. Нас уи иаҳа еиӷьуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Са сгәанала, хәшәы змам абри ачымазцәа ыҟами, 60 ихыҵуеит, 60 ихыҵуеит, инвалид, аибашьра инвалидуп, уаха дцаны акасса дақәлан иԥҽны иганы аморф ааихәара аҵкыс еиӷьми? Уи иаанаго легализациа, уи Аха шәахәаԥш, ааи, Голландиа иԥсыҽу анаркотикқәа рыдыркылара азин ыҟоуп, убри амодель Испаниа рхы ианадырхәа, нас аҭҵаарақәа рыла иаҳагьы рхыԥхьаӡара рацәахеит. Еиӷьу еицәоу. Араҵәҟьа хәыҷык еилҳаргароуп. Ара Константин Давыдович ииҳәаз хәыҷык ҳазхәыцып. Иҟоуп, иԥхьан саргьы исҳәеит, методк ыҟоуп, акы иҟоуп, аҭира, нас мамзаргьы ҳәа иҟоуп, дычмазаҩуп, иаҳҳәап, далҵыр иҭахуп, аха идыруазароуп. Ҳара иаадыруама, шәара ижәдыруама, шаҟа аԥара мызкы Аԥсны инырхуа анаркоманиа аганахьала? Метадоновая программа ҳәа изҿу, убра апарламент аан аҷкәын иҳаиҳәон, иаԥсоуп, иахьа мызкы аӡәы изыҳәан 15-16 нызқь мааҭ. Уи ачымазара аганахьала уара иуҭозар, ачымазаҩ иаҳасабала иуҭар, ушьҭа шәара шәазхәыц, шаҟа ԥара нырхуа, ус ахәшә рымҭаӡакәа, иабантәи иаарго? Иӷьычуеит. Шәара ишышәҳәаз еиԥш, ма ран ирымоу, раб ирымоу, рыҩны иааҩноу зегьы-зегьы ҭины, абри ахәшә ахь идәықәырҵоит. Абра игәаҭатәуп, еибакапануа иҟаҵатәуп, ганкахьала ахәшәтәра зҭаху убри аметодгьы ԥшаатәуп. Егьирахь, уахьамыхәо, изҭиуа инадыркны, егьырҭ урҭ ашьауга аганахьала. Уи метадон ишыҟоугьы убысоуп. Уи сара метадон сҳәаӡом, иарбан программоу сыздырам, иаҳа еиӷьуп. Иахьа иуҭо дозак, уаҵәы хәыҷык иагәылхуеит, уаҵәы ашьҭахь хәыҷык иагәылхуеит. Убри ала иаҟәыҵқәогьы ыҟоуп. Изҭаху даҟәыҵырц. Изҭаху даҟәыҵырц. Ус анакәха, ус иҟоуп. Ну, уи иара иагдырхаӡом, ара иацырҵо иалагоит. Наоборот, иаҵарҵоит. Уара шәзырак шәасҳәоит, абри аԥсуаа рҿы егьырҭ ажәларқәа ҳреиԥшым џьышәшьома? Мамзаргьы ҳреиӷьу, мамзаргьы ҳреицәоу. Игәаҭатәуп иаҳа иахьеиӷьу иарбан зҵаароу. Нас иҭахымзар иҟаҵатәу, иҭахымзар, мчыла иауам. Уаҳа иалҵуам Аԥсны, более жёсткие меры надо принимать. Жёсткие меры надо принимать в отношении реализаторов, в отношении тех, которые как бы не подчиняются, не идут. Иахьа шаҟаҩы ыҟадаз шәҳәа, 180-ҩык, ус аума? Ҳара ҳажәлар, аиеи, ҳара зегьы-зегьы ҳҵәахуеит. Убри ишьҭыхтәуп шаҟантә, шәара шәтәала, Касен Давыдович? Ҩынтә-хынтә ишьҭыхтәми? От 14 до 16, 10-ҩык. Мама, уи акәым сызҿу, 180-ҩык. Аха ҳара есымша зегьы ҳҵәахуеит. Ан адәны зҩа зҵәахыз иан дагеит ҳәаны, хынтә, ԥшьынтә еиҳауп иҟаҵәҟьоу, ус ами? 1000-ҩык. Иара еиҵахаӡом. Ушьҭа шәа шәазхәыц. Ушьҭа иҳаԥхьаӡап шаҟа нырхуа, иҳаԥхьаӡап аԥарала иалҵуа. Аԥарала анышәҳәа. Еиҭа зҵаарак сымоуп. 20 шықәса азыҳәан хҩык ыҟан анаркоманцәа. Аԥара анышәҳәа, абыржәы, абри ашықәс ҳара, нас, амилициа 17, хәымз рыла иаанаҳкылаз аметадон мацара 8 миллионк иаҳауп. Уи ахәра мшәан. Зҵаарак сымоуп, Константин Давидович, рызегь ԥсыуааума? Мамоура зегьы. Ԥшьҩык, Константин Давид-иԥа, ԥшьҩык аҳәса ыҟоуп ҳәа сдыруеит. Убырҭ иарбан социалтә ҭагылазаашьоу ирымоу убырҭ аҳәса? Ишәдыруама? По поводу наркомании на учёте взято четыре женщины, ԥшьҩык аҳәса, наркомания. 53-ҩык алкоголизм аҳәса. Аиеи, аха убырҭ рсоциалтә ҭагылазаашьа арыцҳақәа роума, мамзаргьы амал ихнахыз роума? Уи анаркотик аан иаҟаӡам, уи рыцҳа. Мап, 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 рыцҳа. Уи. Сара абра, нас, астатистика усҟак сазааҭгылар, абарҭ ахыԥхьаӡарақәа рылацәажәара сҭахӡам, избан акәзар, зегьы ижәдыруеит, астатистика уи ашәҟәы иҭагало ауп, ашәҟәы иҭагалам, еиҭасҳәахуеит шаҟаҩ ыҟоу. Абри ҳаилацәажәараҿын маҷк аганахь даанхеит апрокурор. Убри иахь исырхар сҭахуп азҵаара, уажәы астатистика аазгахуеит, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рпресс-маҵзура иҳанаҭаз адырраҭарала, 2014 шықәса рзы анаркотикқәа рыҭиреи рыларҵәареи инарымаданы ашәҟәы иҭагалан 92 цәгьаура азгәаҭан, 2015 шықәса рзы 134, 2016 шықәса рзы 139, нас арагьы убоит ишеизҳауа. Сара еилыскаарц исҭаху, Адамыр Иури-иԥа, шаҟа ус ҵыԥх сынтәа иалагӡаны аусӡбарҭахь инашәышьҭи? Рызегьы. Ҩбаҟа-хԥаҟа цырак рыда рызегьы аусӡбарҭа ашҟа ирышьҭхьеит. Бжеиҳарак. Избан акәзар, арҭ аусқәа рызегьы ауаҩы уажәшьҭа ддырны дыҟоуп, дакуп. Аиеи. Иҟоуп ҩбаҟа-хԥаҟа уск, уа иалырхит арҭ аусқәа, избан акәзар, хәыҷык идырам ауаа рҟынтәи уа иалахәын ауаа, зыхьӡқәа ҳазымдыруа, иахьыҟоу ҳзымдыруа. Егьырҭ рызегьы аӡбарҭа рышҟа инеихьеит. Рызегьы, сара иахьынӡаздыруа ала, иаҳҳәап, 2016 шықәса иалагӡаны апрокуратура хада аҟынтәи аусӡбарҭахь инашьҭын ашьауӷатә усқәа хәба аларҵәара инамаданы. Ақалақь прокуратура аҟынтәи 15, 2017 шықәса иалагӡаны апрокуратура хада аҟынтәи аусӡбарҭахь инашьҭын ашьауӷатә усқәа ҩба. Ақалақь прокуратура аҟынтәи 37. Уи ашықәс анҵәамҭазын, аха нас егьырҭ ашықәсқәагьы аамҭа имааиуа. Ианалгалак, расследование ианалгалак, нас аӡбарҭа ашҟа аусқәагьы ирышьҭаӡеит. Апроизводство аҟныгьы иҟақәоу усқәак иҟоуп макьана ԥыҭк, абыржәы аҵыхәтәантәи усқәа хәба-фба цырак имцаӡацт, макьана иаҿуп, абарҭ Беслан Шалодиа-иԥа иусуцәа аус адыруа. Даҽа зҵааракгьы, аусӡбарҭахь ианнеи, иԥсыҽӡами абри аҩыза азнеишьа, имаҷын иааигар, усҟан ахараԥсала далҵуеит? Ус ишышәҳәаз еиԥш, ԥсышәала ишысҳәо сыздыруам, хранение в мелких размерах, 223-я часть первая, уа ус иалҵыр ҟалоит, аха уигьы ус иаҳҳәап, уигьы иаҳҳәар, шәцырак аусқәа рыбжьара акык-ҩбак рҟны ус ишыҟоу, избан акәзар, ҽаџьара инвалид далахәуп, ҽаџьара аҳәса ахьоу, ахәыҷқәа змоу дахьоу ҟалоит. Смягчающие обстоятельства, в смысле. Аха ас еиԥш иҟоу аусқәа ирацәаӡам, даараӡа ирацәаӡам. Нас, аха усгьы абри ирацәаны ирылазырҵәогь урҭгьы ирацәаӡам, усоума? Ирацәоума абри ирацәаны ирылазырҵәо иаанышәкыло? Ааи, ишаҳамҳәо уажәы, абыржәы абрахь, иахьа нас, 23 ус ахьҳамоу абыржәы, 23. Хә-гәыԥк ыҟоуп абри абрахь иаазгақәаз. Убри абарҭ апрокуратураагьы уск рымоуп. Убра хҩык-хҩык ахьыҟоу, ԥшьҩы-ԥшьҩы ахьыҟоу. Уажәы аурысқәа аҷкәынцәа иҳамоу ԥшьҩык ыҟоуп. Уажәы ԥшьымз аус хәыҷык ҳацәцеит, нас уи ҳа ҳхараӡам. Даргьы Урыстәылантәи рҭаацәа ракәхеит. 20-ҩык раҟара ыҟоуп, абжьы сынтәа мацара. Аҳәса, аҳәса. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа, аҩныҵҟа ҳа ҳҟны иҭакуп, нас уи арахь иананда иҳашьҭӡом. Убрагьы 20-ҩык реиҳауп иҭаху аҳәса, абри иаазгоз. Абри иаазго. Ари 224-тәи астатиа, 223-тәи, аԥхьан ишәҳәаз амни асуд зоунашьҭи. Уи астатиа ихазыҳәан, иҵәахны имазар, ихазыҳәан. Уа уамак ыҟаӡам, нас уа 5 шықәса раҟанӡа, 6 шықәса раҟанӡа, 3 шықәса раҟанӡа уаҳа ыҟаӡам. Абри 224-тәи иааганы изҭиуа иоуп. Убри ауп зегьы иреицәоу астатиа. Ааи, зегь раасҭа иӷәӷәоу. Ааи, зегь раасҭа иӷәӷәоу. Убри астатиа, уажәы абри иҭазгала сынтәа хәуск ҳамоуп. Ввоз. Абри пожизненно ахьықәгылоу, урҭ хәуск ҳамоуп сынтәа, ҵыԥхгьы хәба ҳаман. Шәахәаԥшыр, сынтәа абыржә 5 мз рыла, амилициа аус иауз 5 мз рыла иумбар залшаӡом. Ҵыԥх аметадон шықәсык 157 хәыҷык инахыҳәа ирымырхит. Сынтәа абыржә 5 мз рыла 170 ҟалахьеит. Грамм. Грамм. Но иуҳәозар, ҵыԥхтәи аплан ҳагӡахьеит, уи 5 мз рыла. Даргьы инарыгӡахьеит. Аха иҵегь ҳаанкылозар, уи шәара шәусура бзианы иазгәаҳҭоит, аха даҽа ганк ала уи ҳа ҳусура мацара абзиара акәӡам, дара рацәахеит иаазго. Дара рацәахеит иаазго. Уи аус ҽыруас ируеит аҷкәынцәа, ҵыԥхгьы ҵыԥхцәагьы иагырбыжьӡац уи аус руеит, аха даргьы рацәахеит. Убри ауп абас изаҟалаз. Иара абри, нас, абри амҽхак ҭбаала иаазго ҳәа, в особо крупных размерах, убри шаҟа ыҟои, изахьӡуи? Но аразмерқәа уи, нас, Кабинет Министров ишьақәнаргылеит 2013 шықәса рзыҳәаны. Ирацәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аметадон, грамм бжак ирацәоуп. Даара ирацәоуп ҳәа 2 бжаки. 2 бжаки. Даара ирацәоуп ҳәа. Амарихуана ирацәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп 4 граммк, даара ирацәоуп ҳәа 50 грамм. Иааигәоуп уажәы 0,5 грамм. Убри ишиҭиуа дукыр, уи ус иӷәӷәаны дақәшәоит, ишиҭиуа. Ма закладка шыҟаиҵо. Егьи са схазыҳәан иаазгоит ҳәа уи иаҳа имаҷны иқәшәоит. Уажәааигәа, нас, рацәак ҵуам, апарламент адепутат Илиа Гәниа агәаанагара ааирԥшит абарҭ анаркодилерцәа ажәлар иааныркыло, хымԥада, зус азгәарҭаз, зус рыӡбаз, рыӡбахә телехәаԥшралагьы дырбара, ажәлар зегь дырҳара, абри амҩа, абри ихышәҳәаауеи шәара, Баҭал Иван-иԥа? Ну, сара шәақәшаҳаҭума убри? Ицәгьоуп ҳәа егьызбаӡом Илиа ииҳәоз. Ажәлар рфырхацәа ахыцқәа ирҭакны ауаа ирдыруазарц. Уи зегьы еилкаауп, аха азакәан аганала уи аҟаҵашьа амоуп априговор ашьҭахь. Асуд, асуд. Ну, Илиагьы дызҿыз убриоуп, ауаҩы иус мыӡбаӡакәан. Угәы иаанагоит ҳәа ҳәара. Аӡбара ашьҭахь, нас, иара ишихароу анышьақәдырӷәӷәалак ашьҭахь ауаа раҳәара. Нас ажәлар русуп, нас ҳазҿу ҳазегь ажәлар рдыруазаап, нас. Ара хәыҷык аморалтә тема ыҟазаргьы ҟалап, уи иазхәыцтәуп. Избанзар, иацәыԥхашьар, иаҳҳәап, ус иҟалозар. Ҳәара аҭахума, ацәыԥхашьарагьы ҟалоит, аха урҭгьы ижәдыруазароуп ахәыҷқәагьы шрымоу, изхарам ахәыҷқәагь шыҟало. Уара ҳәынҭқарра хәыҷуп иахьӡу, аӡәы ашкол дҭазар ауеит. Хәыҷык асуан, Баҭал Иван-иԥа, иаша шәҳәоит, абри иаазго, абыржәы апередача ҳалагаанӡагьы исҳәон. Убыс иҵәахны иааргоит ҳәашьа амаӡам. Арагьы узҳәаӡом, аҩнгьы узҳәаӡом. Уи абас иааигеит ҳәа телевизорла иуҳәашьа амаӡам, уи душьыр иаҩызоуп. Уи зегьы ыҟоуп. Аҳәсагьы ахацәагьы. Уигь ҳақәшәахьеит. Сара хышықәса аус зуан, сара убри анаркотик иаҿагылан иахьа ахәҭаҿы хышықәса аус зуан. Уа иаҳа иаҳамбац егьиаӡам. Акгьы Ус анакәха, ари азҵаара аимак-аиҿак шәызцәырнагеит. Ну, ари аимак-аиҿак акәым игәаҭатәуп. Ҳара, са сгәаанагарала иҳәатәуп ҳәа аҭахума, ганкахьала иҳәатәызаргьы ҟалап, абыржәы Шьалодиа-иԥа ишиҳәаз еиԥш, уи иаартыҵәҟьангьы иузҳәом, избанзар, саҭамыз ахьысҳәо аԥсышәала, гәам бызшәахоит. Гәам бызшәа. Аиеи, саҭамыз хәыҷык, избанзар, убри иара ахаҭоуп. Аиеи, иара ахаҭа шәоуеит. Аиеи, ганкахьы уигьы иҳәатәызаргьы ҟалап, уигьы аҳәашьа иақәыршәаны иҳәатәызар ҟалап, избанзар, иҟоуп аҿар, ну, сара аҩнуҵҟа избарҭа аҷкәынцәа исеиҭарҳәахьеит, аҿар аҷкәынцәа иаазго абра аграница иахыҵны рыҩнуҵҟа иҭаҵаны иаазго. Ушьҭа шәара шәазхәыц, нас, иахьӡу ари ушьҭа. Иахьынӡауала ирҵәахуеит. Аиеи, ушьҭа шәара шәазхәыц. Уи иан димоуп, аб димоуп, аԥа димоуп, аԥҳа димоуп. Иара уи иабгьы дыҟазаат, иангьы дыҟазаат, аха иара даанызкыло, иҟазҵо, ус назыгӡо, уигьы нас хәыҷык. Иара аҭахума, аха убри аҟанӡа инеит, уи иҟоуп, иԥхьан ишырҳәаз еиԥш, Василий Давыдович ишиҳәаз еиԥш, ачымазаҩцәа ыҟоуп, сара нас ашәҟәык саԥхьахьеит, уи ауаҩы данычмазаҩхалак, кыр шықәса идикылозар, акгьы дыннакылаӡом. Иан, иаб, иашьак акгьы даннакылаӡом уи. Акгьы ԥхеишьаӡом, шәара шәазхәыц, абри аҩыза аметод ала иаазго дызцәыԥхашьо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Зцәа ҭаҵаны иаазго, аиеи. Иуадаҩӡоуп ари азҵаара аӡбара, ара нас аурыс ажәаԥҟа сгәалашәеит, Иван Пиотр иқәикуан ҳәа, усбарҭак мацара иаҳа аҭакԥхықәра адҵаны ари азҵаара аӡбара залыршахаӡом. Ари зегьы апарламент аиҳабыра, азинхьчаратә усбарҭақәа, ауаажәларра, ашколқәа, аҭаацәа. Убри инамаданы, ацәажәарақәа ыҟоуп, убри иабанӡа иашоу, нас ауаа даара агәҭынчымра рызцәырыргоит, ашкол хәыҷқәа рыбжьара издызкыло абри усҟак иԥсыҽқәоу лирикоума, егьума, иаҳа-иаҳа иацлоит рхыԥхьаӡара ҳәа, абри иахышәҳәаауеи? Телехәаԥшрала ижәбеит, актәи ашкол аҿы хҩык ахәыҷқәа ирыдыркылан. Абра первая школа анкьари. Хҩык абра. Полициа. Уи это курительный смесь. Ачԥа? Курительная смесь. Курительная смесь. Иуҭаху ахьӡ уара, передозировка. Ауаҩы иԥырхагахеит. Убри сара иԥхьан изысҳәаз убриоуп, Константин Давыдович, ажәлар ирыдырнымкылароуп. Абри ԥыхьа ишыҟаз еиԥш, абри днаркомануп, дҽеиӡам, иааигәара неиӡам ҳәа ахәыҷгьы аҩны идыруазароуп, иҭаацәа абри аҩыза ишрыдрымкыло. Уи ажәлар Ажәлар ирылаҵәатәуп абри аҩыза аҭагылазаашьа. Уи ԥхашьараӡам, ажәлар рҿы аизарақәа мҩаԥгатәуп, ақыҭақәа рҿы ирацәажәатәуп. Ҳара иаҳзымдырӡо ақыҭаҿы ачароума акы аныҟоу, абыкь ҳәа итәаны, афҩы уҵанаргылаӡом ашьаԥа, аиҳабацәа аӡәыр иҳәахьоума, намыс шәмоуа, шәгылан шәца ҳәа аӡәыр иреиҳәома? Аха зегьы итәаны иԥшуп. Сара ацәгьара схы изасырбари, уара изаурбари, егьи. Уи аҟны акәым сара ишәасҳәо, аибашьра анцозгьы, са исыздырам агьырахь ишааз, аха аибашьра анцозгьы убри аҭагылазаашьа аҿагылара аман, ишәасҳәап, агруппақәа иахьеибашьуазгьы. Сара издыруеит аҷкәынцәа дунеихаан аҭаҭын иамыхоз аҷкәынцәа иҿыркааит, абри ирҵыркааит, аиҳабацәа роуп идзырҵаз акәымзар урҭ иабарҵоз. Убри азыҳәан ҳара даара ацәажәарақәагь ҳаман ҳа ҳанеибашьуаз, аиаша шәасҳәап, зынӡа абџьар ҭыхны убри азыҳәан ҳара ҳанеиҿагылозгьы аҭагылазаашьақәа аҟан. Даҽакала уахәаԥшуазар, уи зегьы аҿагылароуп, уи, аҭаацәа рҟны ахәыҷы данырзымааӡа, нас егьирахь азинхьчаратә усбарҭақәагьы рымч иаҳа икәадахоит, рнырра кәадахоит, хымԥада. Уи аҭаацәа мацара акәӡам, аҭаацәа мацара, аҳәынҭқарра, апропаганда аҭахуп. Ҭакны думазар. Хымԥада. Пропаганда. Ара ҳара иаҳбо рекламас, рекламас иаҳбо амобаил, агвафон, абри ауп рекламас иҳамоу. Абри иаҿагыланы плакат кнаҳаӡам џьаргьы. Анкьа ҩышықәса рышьҭахь иаан, уигьы аакнырхит, џьаргьы иааӡам. Уи аҭаацәа мацара ахәаӡом. Аҭаацәара, аиаша шәасҳәап, даара аҭаацәара бзиа, намыс змоу аҭаацәара рхәыҷы убри, даже насгьы шәижәдыруазароуп, абарҭ анаркоманиа, иаҳарак анаркоманцәа, ԥыҭк зхыҵуагьы уа, есымша ирышьҭоуп аҭаацәара антәи ахәыҷык змоу. Дадыршьцылоит нас убри ила. Урҭ, ишԥашәасҳәари, аԥсихологиа аганахьала шәа ижәдыруеит, даара ичмазаҩуп, убырҭ ирҭахуп рыкәша-мыкәша иҟоу зегьы-зегьы убри иаҿызарц. Мап, рнапы ахьынӡанаӡоз ахьынџьара ирҟьышьуеит. Нас убри ами акомплекстә знеишьа, уажәы даҽа гәаанагаракгьы сымоуп, иаҳҳәап, ашколқәа рҟны абри урокҵас иахыслар, ишԥажәбо, иахышәҳәаауеи, анаркоманиа ауаҩы дахьнанаго, абри иаартны аҿырԥштәқәа дырбо, ирзеиҭаҳәо ахәыҷқәа, избан акәзар, нас еилкаауп, иара убри раԥхьа иалаго, иара алҵшәақәа зхаҿы иаазго даара дышмаҷу, нас дахьнанаго ҳәа. Убри, нас, урокҵас абри алагалара, убри ахышәҳәаауеи шәара, Константин Давид-иԥа, психиатрк иаҳасаб ала шәгәаанагара? Убри иахьӡуп, аԥсышәала иуҳәозар, абжьагара, психотерапиа, рациональная ашколқәа рҿы имҩаԥгалатәуп алекциақәа, егьи ашколқәа рҿы мацара акәым, аизарақәа рҿы убри ажәа рыҭаны ауаа идырҳартә еиԥш, нас ирзыӡырҩыртә еиԥш, убырҭ равторитет шьҭыхтәуп. Иҟаӡам убри аҩыза пилиулак, абри наиҭан анаркоман наркоманиа аҟынтә идахәшәтәит ҳәа. Комплекс, абарҭ зегьы рҽеибыҭан ашкол, асадик, аизарақәа рҿы зехьынџьара имҩаԥгатәуп. Ишәымбо, уажә сынтәа апарламент аҿы алхрақәа аныҟаз, атестқәа ирхысуан, анаркотик маҭәашьарқәа здызкыло убра даламшәарц азыҳәан. Шьоукы-шьоукы убысгьы ҟалақәеит ҳәа саҳаит, сара иахьынӡаиашоу сыздырам, рыхдырны имнеит уи аганахьала. Уигь нызкылозоуп. А? Ус зыхьӡгьы уигь ыҟоуп. Иара амилициаҿгьы зехьынџьара убри азҩа рылазырҵәо ирнахатәуп. Дара ус ртәуп, идеологиала идәықәҵатәуп ари азҵаара. Ари азҵаара, сара сгәы инала, аҳәынҭқарра актәи ахада инаиркны, зегьы еиҳау проблема ҳара ҳаԥсны уажә иҟоуп ҳәа сгәы иаанагом, ари иуҳәар ҟалоит 21-тәи ашәышықәса чума. Ус азырҳәоит, уажә абри ашкол ҳҳәозар, Германиа убыс иҟоуп, шәаргьы шәақәшаҳаҭума? Сара сгәаанагарала, зегь раԥхьаӡа абра иаҳҳәо, исаҳҳәо итәоу, Константин Давыдович ишиҳәо, аԥхьа ицәажәатәуп ҳара аԥсуаа шьагәыҭла ақыҭа иалҵыз уаа ҳауп зегьы, ҳқыҭақәоуп, убраҵәҟьа аиҳабацәа аԥхьа ирҳәароуп. Цәгьароума, бзиоума, егьиума, абри, уи ҳара иаҳҳәоит, нас, ицәгьам ҳәа абри изҿыху иахьӡуеит, на, убри инаркны убрантә иалагароуп. Ирҳәароуп, ажәлагьы еизаны ирҳәароуп. Дырԥхашьароуп, ирҳәароуп, ҳаумырԥхашьан, ҟоумҵан ҳәа. Ҳажәлантә. Аи, уи ашкол аан дырҵаны изеиҭоуҳәеит, акгьы ҟалаӡом, ара даннеилак ижәла ацәгьоуп, абзиоуп, даннеилак апырқьҳәа алҩа аҵашьагагьы агәам ианахо, уи аҟынтәи уахь унанаго. Аҭаҭын иамыхо ауаҩы далагаӡом амарихуана ахара. Уи, ну, 100%-к рҟынтәи сыздырам, 0,001 ҟалозар акәхап. Аха егьигьы агьама гәазҭо, убри амарихуана аҟынтәи нас дагоит. Убри аҟынтәи иҳәара аҭахума, ашкол аҟынгьы иаҭахызар ҟалап, аха зегь раԥхьаӡа ауаа еизаны дара-дара ицәажәоит, ирҳәароуп, ҳәара аҭахума. Егьирахь дычмазаҩны даҟазар, аиеи, сычмазаҩхеит, исҭахуп, схы схәышәтәыр ҳәа иҳәозар, уи ҽакуп. Егьырҭ ахԥатәи изҭиуа урҭ ртәы зынӡа иӡбатәуп. Аԥсны еибамдыруада, гәыла-гәыла дидыруеит, ауа-ауа дидыруеит, ус ами? Днышәкылеи аӡәгьы дизымдыруа дҟалоит иаразнак. Усоуп аус ишаҳәо, ҳазҭагылоу аҭагылазаашьақәа. Адамыр Иури-иԥа, иахьатәи аамҭазы шаҟа аус рыдыжәулои? Апрокуратурахь шаҟа ашьауӷатә ус нанаганы иҟои абри азҵаарала? Абыржәыҵәҟьоу? Иахьазы. Иахьазы исзыҳәом, аха абарҭ ииасыз ԥшьышықәса рзыҳәан, апрокуратуроума, амилициоума, ҳазегьы еидкыланы, 470 шықәса, 70 уск раҟара иҟан. Абри абарҭ ԥшьышықәса рыла. Убарҭ аусқәа рызегьы иааидкыланы, абыржәы исҳәаргьы, хәыҷык иԥхашьарахаргьы ҟалоит, аха кьыла заҵәык ауп иалырхыз анаркотикқәа убри аметадон. Кьылак заҵәык, ԥшьышықәса рыла. Абри Убри азыҳәан, абыржәы иахьа ҳзыхцәажәоз аус зегьы, Баҭал Иван-иԥа иахьа иашаны иҳәеит, азакәанқәа бзиақәа ҳамоуп, аха рынагӡашьа зны-зынла ҳахьаӡам. Вот иаҳҳәар, лымкаала убри иахьатәи ҳтема абнаркотикқәа. МВД аҟны укон. Зегь реиҳа аус иадызуло, лымкаала аус иадызуло дара роуп. Заҟаҩы иҟоу жәдыруа? 25. Ирылшои 25-ҩык? Ус агәаанагара ауп, абри амилициа аформа зшәу зегьы наркотик иашьҭоуп ҳәа, уи мцуп. Ус акәӡам ишыҟоу. Уи ус иаҟаӡам. Абри нас азакәанқәа рынагӡара иҵегь еиӷьзарагьы изаҳзыҟамҵои? Избан акәзар, ну, ишԥасҳәари, ахы аныҟоу, ахы анапқәагьы ашьапқәагьы аҵалароуп. Азакәанқәа иоуп, ус иадызуло 25-ҩык роуп. Урҭ акгьы рзыҟаҵаӡом. Акыр еиҿаҳкаар рҭахызар, урҭгьы рхыԥхьаӡара шьҭаҳхроуп. Насгьы атаможнягьы иахьа иаҳаҳаит. Таможнягьы иахьа, саҭамзар, таможнягьы ртәы иахьа иаҳаҳаит. Отдел контрабанды ирымоуп, аха аусура ҟаҵашьагьы еиҿкааны ирымаӡам. Ауаа иҟоуп, аус изларуагьы ыҟаӡам. Унапы хҵәазар, ушьапы хҵәазар, хара узуҩуам. Аусура наугӡар уҭахызар, аус зуа ауаа иурҳароуп, насгьы аус изларуагьы ируҭароуп. Ну, уажә ус сара сгәы иаанагом, аус зларуа акгьы рымаӡам ҳәа. 10 шықәса, 15 шықәса раԥхьа ҳахәаԥшып, уаанӡа иҟаз ҳҭагылазаашьа, иаҳҳәап, иахьатәи ҳҭагылазаашьа. 20 шықәса раԥхьа. Уи ус зынӡа иаанкылеит аамҭа ҳәагьы узҳәом. Мама, уи ус, ҳәара аҭахума, ганкахьала иаргьы ҽакала иҟалеит. Урыстәылагьы ипроблемахан иҟалеит, ҳара мацара ҳакәӡам. Зҵаарак сымоуп, абри азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, дара рхаҭақәа абри аус иалаҟьашьоу ӡәыр даанышәкылахьоума? Ӡәыр иус еилшәыргахьоума? Ус акгьы ҳамаӡам ҳарҭ аҩыза. Апрокуратура? Зныкоума, ҩынтәоума иҟан, аха уи шықәсқәакгьы ҵахьеит. Аҵыхәтәан амилициа аҟынгьы аус, аха амилициа аҟны ҳәа уи водителин уа, нас. Уи ачынҳәагьы. Амилициа мацара акәым, сара зынӡа иааидкыланы нас. Уи издызкыло. Зынӡаҵәҟьа иадкыланы уҳәозар, хԥа-ԥшьба шықәса рзыҳәан Миноборонатәи аусуҩ аӡәы даҵашәеит. Нас даҽа таможниа аҟынтәигьы аҭира, аларҵәара, сара убри ауп. Хаҵак даҿашәеит дыҟан. МЧС-тәи ҵыԥх ермак. Ну, иҟақәоуп зны-зынла, зны-зынла. Константинович, акы сшәазҵаар сҭахын, Константинович, саҭамыз. Абыржәы иҟоума убри аҩыза ауаҩы анаркотик идикыло, идимкыло агәаҭара азыҳәан шықәсык, ҩышықәса, хышықәса ҵуазар иузгәоуҭо иҟоума? Хышықәса мап, аха шықәсык. Шықәсык. Ахи аҵыхәеи рыла идикылазар, иҟоуп аметод аилкаашьа, аха Аԥсны иҳамаӡам ҳара иҳамоу убри азҵаара шәысҭар. Ихахәы хыҵхны иганы. Ихацәа хәыцала издыруам. Убри иара. Ахәду. Атестқәа рымҩаԥгара изламҩаԥыжәго шәымоума? Нет, аҭакра азыҳәан акәым са изысҳәа, аусура азыҳәан ауп изысҳәа. Абри лирика Аԥсны мап ацәы, азакәанла мап ацәаҳкра амоуӡоу? Наркотикым ҳәа шьоукы ирҳәоит, аха наркотикуп ҳәа са исыԥхьаӡо убриоуп, ауаҩы данашьцылалак, нас иԥсихика аныԥхасҭа анахалак. Лирика уажәы ирацәаҩны ирыдыркылоит, дара ирацәаҩны. Аԥҭекақәа рҿы аҭира азин ыҟам рҳәоит, аха ахәшәуп ҳәа шьоукы арецепт рыҩуеит, нас хәыда-ԥсадагьы шьоукы. Иахәҭаӡами мап ацәкра азакәанла? Урыстәыла ирҭиуама? Урыстәыла ирҭиуеит. Аԥҭека аан унеин. Аԥҭекаҿ унеины рецепт. Уи исҳәар ауеит. Иахьа ицаны иаархәоит, ҳҿар ҳәагьы убыс агәаанагара. Исҳәан сара, ҳара аҩныҵҟатәи аусқәа ашәҟәы ҳашьҭхьеит ҩынтә-хынтә. Ҩынтә-хынтә акәӡам, есышықәса иҳашьҭуеит. Аминистр здравоохранения ихьӡала абри ақәгара азыҳәан. Уи иара рецептла иршьҭуа, рецептла иршьҭуа. Уи ҳара азин ҳамаӡам ҳәа аҭак ааишьҭуеит, абас игәагәо иаауеит. Не, уи нас ус, уи игәагәо изаауеи, ус иҟазар акәхап. Ишыҟам шәыҟанда знык убри лирика зжәуа ауаа. Ҳара ҳадгылоит уи ақәхра иахьагьы. Ари ҳазлацәажәо апроблема ҩ-сааҭкгьы х-сааҭкгьы ҳалацәажәаргьы иаҳҳәаша ҳамоуп. Уи ҳара иааиуа адырраҭарақәа рҟынгьы еиҭахгьы ҳазааҭгылоит ари атема, еиҭахгьы асасцәа шәара шәоума, даҽа џьоук роума астудиахь иааҳаԥхьоит. Уажәшьҭа ҳдырраҭара хсыркәшар сҭахуп азыҳәан, иааркьаҿны алкаақәа ҟаҳҵап. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, иҳагуи абри аус аҿы, иҟаҵатәузеи? Иаҳа ҳабаԥсыҽу? Амыругақәа ҳамамума, ауаа ҳамамума? Ҳара ҳҭакԥхықәра, ҳара ҳәа сызҿу зегьы, ажәлар зегьы-зегьы, ҳҭакԥхықәра усҟак иҳаракымума, изыхҟьеи? Шәара шәыла ҳалагап. Ну, сара ишысҳәаз еиԥш, иԥхьангьы убас еиҭасҳәап. Ааи. Ари хыџьара ишыҭоуп акы, ажәлар ирацәажәатәуп, ауаа иақәӡбароуп, жәлала, қыҭала, қалақьла, иҩызарыла, масазырам, уи акы. Апропаганда абраҵәҟьа ишырҳәаз еиԥш, иҟазароуп абри аус ишҽеим, уи акы. ҩба, изҭиуа, иалазгало, убырҭ инагатәуп. Сара усазҵаауазар, зынӡа азакәан аҿы иаԥҵатәуп, шәсазҵаауазар, изҭиуа ашьра рықәҵатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри азҵаара шьҭышәхрауеи апарламент аҿы? Ну, ҳахәаԥшып, сара уажәы араҵәҟьа макьана ҳаицәажәоит, иаҳҳәатәу иҳәар аҭахума, сара усазҵаауа сиалазгало. Егьирахь, ахԥатәи дычмазаҩызар иахьынӡалшо убригьы ҟаҵатәуп, урҭгьы ҳауаажәлар роуп, хәыҷқәа роуп. Убырҭ иахьынӡауа, иара абраҵәҟьа Касендрович ишиҳәаз еиԥш, иара аусқәа иахьынӡалшо иҟаҵатәуп. Насгьы ҽакгьы ыҟоуп. Ҳара убыс ҳгәы иаанагоит, ну, сиашамзар ауеит, аха абра амилициа аароуп, апрокуратура аароуп, дара иҟарҵароуп. Уи са исусӡам, сара истәӡам, сара аӡәгьы акгьы иасҳәаӡом, исымбаӡеит, исмаҳаӡеит, ирҭахыз рдыркаадагьы. Уажәы абнаҵәҟьа аԥшаҳәаҿы ахәыҷқәак аисра иалагаргьы, акәша-мыкәша иҟоу убра рестораноума, аӡәгьы дунеихан амилициахь дасӡом, ателефон абраҵәҟьа иасуеит, шәааигьы ҳәа. Икылԥшны иԥшуеит, игәарҭоит, иаауа амилициа, имаауа. Нас адырҩаҽны еиҭарҳәоит, абра ҩ-сааҭк аисра иаҿын, аӡәгьы дмааӡеит ҳәа. Адунеи зехьынџьара аҳәынҭқарра дуқәа ахьыҟоу, урҭ амилициа ракәӡам, ауаҩы абзиара зҭаху, ахәыҷқәа еисуазар, дасны аҭел иҳәоит, абра еисуеит, уара иааны шәгыл ҳәа, ацәгьара аҟынӡа инеиаанӡа. Ҳара иаҳҭахӡам. Мамзаргьы ақыҭаҿы абас аӡәгьы ихала игалара иҭахӡам. Ааи, аӡәгьы, зегьы ирҭахуп абас аганахьала итәаны, ахала иҟало аганахьала итәаны уара уҳәынҭқарра аӡәгьы иргылаӡом. Ҳара иҟаҳамҵар аӡәгьы акгьы ҟаиҵаӡом. Усоуп са сгәаанагара. Беслан Шьалуа-иԥа, иааркьаҿны. Ну, узымҩаиуа ҳәа егьаҟаӡам, Баҭал Иван-иԥа иашьа иҳәеит, аибашьра дуӡӡа ҳхаҳгеит, усҟан иҳалшеит. Иахьагьы ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, идеиак ҳасабала абри ҳажәлар, аԥсуаа жәлар аԥхьан иргылан. Абри ишьҭаҳкаар, аӡәи-аӡәи ҳаихәар, аԥхьан ишиҳәаз еиԥш, уамак аҭахӡам абри аҭел аашьҭыхны асра, абыржә последний гәыԥқәа иаанаҳкылазгьы ажәлар ҳахәеит. Очамчырагьы, Гәдоуҭагьы убыс ргәы ҳазхаҵо, абни дызусҭада, абри дызусҭада ҳәа, информациа анца, убырҭгьы аҿашәеит. Убри аҩыза ацхыраара ҟалар, ҳәара зҭахума, урҭ прокуратурагь ҳаргьы асудгьы нас иаҳҳәо еицаҳҳәар, урҭ ауаа изыхәҭоу ирықәшәоит. Уи ҳәара аҭахӡам. Егьыс абра схы иархәаны еиҭа исҳәар сҭахуп, ателевидение иахьа сааит. Абыржә иаарласны, уамак аамҭа мгакәа, ҳара уҩыза имҩаԥаҳгоит акциа, абри иҳамоу иҵәахны, анаркотик маҭәашьарқәа ирацәаны иҟоу, ажурналистцәа адгыланы, адепутатцәа адгыланы, апрокуратура ус иуа иҟалоит, убри иԥраҳхуеит. Иқәҳгоит, маҷгьы аӡам, ауаагьы ирбартә иҟалоит зегьы. Анаркоманиа даанкылатәуп, дышьтәуп, наказание изыҟаҵатәуп, аха дыхәышәтәуп ҳәа абри имаҷны иаҳҳәоит. Сара сгәанала, наркоманиа ухәышәтәырц азыҳәан изхәышәтәу ауаа еизугароуп. Амилициа дызкуада изхәышәтәуа маҷуп, анаркологцәа специально убри аганахьала аҵара змоу маҷуп, Аԥсны ҩыџьа хыроуп иҟоу. Уи акы, ҩба, иахьа ҳхәышәтәуа аҭыԥ ыҟам. Ҳхәышәтәырҭақәа зынӡас ианаалом иахьатәи аԥсҭазаара иҟоу ахәышәтәырҭақәа. Адунеи зегьтәи ахәышәтәырҭақәа, ҳа ҳхәышәтәырҭақәа еидкыланы урыхәаԥшуазар, уимоу, ареспубликатә хәышәтәырҭа хар амамкәа иҟаҵоуп, ԥсихоневрологиатә хәышәтәырҭа хар амамкәа иҟаҵоуп, егьи абас, абас, абри наркологиа азыҳәан амцхә ҳҳәоит, имаҷны иҟаҳҵоит. Са сгәанала, убри аганахьала афинанс аҭахума, аспециалистцәа рааӡара аҭахума, егьи убри аганахь дара аус узар иахәҭоуп ҳәа. Насгьы ишәымоума, иаҳа-иаҳа нас апрепарат ҿыцқәагьы цәырҵуеит излаархәышәтәуа, убырҭ абанӡаҳамоу ҳара? 1000 мааҭ, 2000 мааҭ аӡәы изыҳәан иоужьуп, абри передозировка ҳәа изышьҭоу, мамзаргьы актәи аетап ахәышәтәра, наркозависимый ихәышәтәра азыҳәан 20, 22 зқь мааҭгьы азхом. 1000 мааҭк рыла иузыхәышәтәӡом ажәаҳәарагь. Убри аганахь ацхыраара аҭахуп, ацхыраара аҭахуп иахьа ҳхәышәтәуа аҭыԥ аҟаҵара. Нас реабилитационные центры, убырҭ ҟаҵатәуп Аԥсны, ҩба-хԥа зхаӡом, иҵегь ҟаҵатәуп. Убра аус руазароуп убри знык зҽацәызгаз анаркотикатә чмазара, алкоголизм зҽацәызгаз убраҟа аус руа. убра амаҵ руа. Убырҭ иаҳа еилиркаауеит ауаҩы иԥсҭазаара шыҟанаҵо анаркотик, убырҭ рҩызцәа ацентрқәа аԥсыртәуп. Абри уажәы аҵәахра иаԥсам ҳәа сгәы иаанагоит, амҩаду аҿы зны-зынла убас ирҳәоит, амилициа дискредитациа аназулак, ԥсышәала иаҳа ииашаны ишԥа-, Раҳаҭыр аларҟәра. Аиеи, аҳаҭыр аларҟәра уаналагалак, нас дара ирҭиуеит ҳәа. Уи имцума? Убыс идәықәырҵоит, дара ирҭиуеит, абри иахьӡу ирымырхыз абаргьы ҳәа, убри шәызҿу ирласны иааӡатәуп, избанзар, есымша уи ҷыдала идәықәырҵоит убри иаҭаху иара. Нас дара ирҭиуашәа, егьиуашәа, убыс ианцәажәо абри МВД ахә унылагылан аԥҭека аан иаауҟәошәа убри аҩыза ацәажәара, агаӡара ацәажәарақәа, убри иаанагоит адискредитациа аҟаҵара рыларҟәла. Уигьы хаҭала иҟарҵоит, уигьы баша ирҳәаӡом, избанзар, ауаа рыгәра рымго азыҳәан, иԥхьан ишиҳәаз еиԥш, ауаа асны ирарҳәон азыҳәаноуп. Ауаа ирҭаххар, ажәлар ирҭаххар, сара ишәасҳәоит, абра ҩышықәса, хышықәсала акгьы ҟалаӡом. Иашоуп. Акгьы ҟалаӡом. Иақәызбар ақыҭан инеир, абыржәы убра шьоукы аҭаҭын иахо ачараҿы ирбар, иааизаны убраҵәҟьа абра шәыцны шәцароуп акәымзар шәмааин ҳәа еицҿакны ирарҳәар, ишәасҳәоит ишаҟәыҵуа. Нас ҳара проблемас иҳауа саҭамыз убри ауп, аибашьра ашьҭахь ус рҳәеит, ари деибашьуан, аибашьра анцоз, иахьӡу дашьцылан абри аҟаҵара, нас дынхеит егьи. Ҳара зегьы атәыла ҳмырбгеит, аха ҳаибашьуан, дзусҭадаз ари, иҳацеибашьуаз зегьы-зегьы наркоманцәоума, сеидру? Уи ала иаҭахӡам, нас убри, нас ҳахькылнагаз жәбома, ари дрыцҳаҳшьазшәа ҟалеит, ани дрыцҳазшьазшәа, дрыцҳаҳшьо, дрыцҳаҳшьо, зҩа зиан дагеит ҳәа, аҵыхәтәаны ҳахькылсыз. Ҳаиҿцәажәара иаҳнарбеит ари апроблема аӡбараҿын еиҭа шаҟа проблема цәырҵуа. Аиҿымкаароума, иҳагу, иҳабзоу, ажәакала, аусқәа даара ирацәаӡоуп. Аԥсны апроблемақәа рацәоуп, аҩныҵҟатәиқәа, адәныҟатәиқәа ирацәоуп, иактуалтәқәоуп. Ахатәы бызшәа азҵаара, аекономика уҳәа, хымԥада, ирҿиатәу, еиқәырхатәу, иӡбатәу. Аха убри аан аԥсуа жәлар, ара зныкымкәа, ҩынтәымкәа иаҳҳәеит, милаҭк аҳасабала иқәӡаар, егьи азҵаарақәа зыӡбо даанымхар алшоит. Ишәгәаласыршәар сҭахуп, уаҵәы ашкол хәыҷқәа рыхьчара адунеи зегьтәи амш ауп. Убарҭ рԥеиԥш ҳазхәыцыр, ҳазхәыцроуп, избанзар, зегьы ижәдыруеит еиҵагылоу абиԥара шракәу ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш зыӡбо. Анаркоманиа атема ҳаналацәажәо, сара лассы-лассы схаҿы иааиуеит бзиа избо аклассик иҳәамҭак. Ахаан умҵаалан, асаркьал изӡасуа дызусҭада ҳәа, уи абжьы зызго уара уоуп. Хемингуеи иажәақәа. Анаркотикқәа здызкыло сгәыла иоуп, даҽаӡәы диԥоуп, сара сытәқәа уи рҟәыбла ауп, сара сахь ииасӡом ҳәа ахәыцра иашаӡам, угәыла иҩноу агәырҩа уаҵәы уара уахь ииасыр алшоит. Убри дырны ацәажәара мацара акәымкәа, зегьы ҳаидгыланы, зегьы еидгыланы апроблема иаҿагылароуп. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам аԥсуаа ҳзы. Маҷк апессимизм аҵаҵан сцәажәозар ҟалоит. Узымиааиуа ус ааӡа. Убас ҳҳәар еиӷьзаргьы ҟалап, иҭабуп, Баҭал Иван-иԥа. Уи ҳҳәеит нас, уи ҳаиҿцәажәара зегьы иаҳәо убри ауп, ҳазымиааир, ма иара, ма ҳара, ма аԥсуа жәлар азин ҳамаӡам. Иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьааз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Адырраҭара «Агәҭыха» ҩаԥхьа аефир аҿы иҟалоит аха шаҽны, уи мҩаԥылгоит сколлега Аруна Чагәаԥҳа, сара, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәаранӡа. Шәымшқәа маншәалахааит.